Talofa atu Tala Fola Radio Samoa i lenei taeao. Alo maia o tala o le Aso Tofi. Ua faaopoopo le taugatā o le fausia o fale fou ona o le utiuti o tagata galulue faapea meafaigaluega. Mo le uluai taimi ua alu ai i luga i le 2.6% i totonu o le 3 masina le tau e fausia ai le fale tolu potu moe. A i totonu o le tausaga atoa i le aotelega, 7.7% ua alu ai i luga. A o sau ai la tala ua faaopoopo le taugatā, o lo o faapea foi le maualuga o le fuainumera o talosaga mo laisene e mafai ai ona fausia se fale fou. Ua i ai ma tala e ono le gata ai i le maualuga ua faamauina i le taimi nei ae faaopoopo pea, ma atonu o le 2023 faatoa amata sau ai i lalo. Tapunia le tele o faletusi, fale o lo o i ai vaitaele ma paka i le tele o vaega o le atunuu a o paso ai le council i le utiuti o le au galulue. O le toe sau malosi o le Koviti, toaitiiti le aufaigaluega faapea ma le malosi o le fulū. Ua faia ai ma faaiuga a local councils e tapunia le tele o ona fale ona ua leai se aufaigaluega. Mai se tasi o sui o le pulega i tala a le TV Tasi, faatoa vaai lea i se mea faapea i totonu o le 30 tausaga. I totonu o le aso e tasi le va o le 35 i le 45% tagata le faigaluega, ma ua totogi maualuga ai foi ma le aufaigaluega ina ia mafai ona tosina atu nisi Kiwis. O le Wellington's Tower Pool toe toatolu le aufaigaluega, ma o lo o faasalalau avanoa o le isi toaono, ma ua faamalosi ai ma le council e tapuni ona faitotoa seia oo ia Setema. I ripoti e i ai avanoa faigaluega ua 12 masina o avanoa ona o lo o tausaili pea nisi. Ua amata ona matū le vaitoa mai lologa i Otago ma Canterbury, peitai e ono faitau aso o motu ese le nuu o Lake Ohau. O lea ua amata galuega faamamā a le Waka Kotahi aua le toe faaaoga o auala mo femalagaaiga i lea vaega o le South Island, peitai e le iloa se taimi e toe tatala ai auala fesootai ma Lake Ohau ona o le leaga tele. O lo o i ai le faamoemoega o le Waitaki District Council ia oo atu i le faaiuga o le vaiaso ua toe faaleleia ma tatala, ma o lo o fai alofa i tagata ua momotu ese atu e le vai ona e leai ni faleoloa i lea pitonuu. Ua vaavaai ai foi ma le Emergency Management i se auala e faaoo ai faatau ma mea o lo o moomia e tagata aafia aemaise lava meaai. E oo mai le taimi e tuufaatasia ai tala fou, ua tele ina toe tatala auala agai i Omarama. Lua tausaga o tapena ma tapuni tuaoi o Niue i turisi e puipui mai ai mai le faamai. A i le uluai faigamalaga mai Niu Sila, o le aso lava na taunuu ai, o le aso foi lea na maua ai cases toalima. Noa atu ma le Koviti ma e toatasi na taofia i le falemai. Mai ia Colin Tokoitoga o le fomai i Niu Sila nei, e le faateia lea tala ona o lea e faitau afe cases a Niu Sila i le aso e tasi, e ui o lo o faia lava foi siaki ae e le i fai malaga po o pre-departure test e le o moe ai le Koviti. O le faigatā o Niue, e na o le toafa fomai ma tausimai pea ma le 12. Mai le alii fomai o se faaiuga e le faigofie peitai ua leai lava se isi mea a fai. E le o i ai se community case a Niue i le taimi nei. Tala mulimuli o le taeao, Ua filifilia le sa avea ma Palemia o Sri Lanka e avea ma Peresetene e ui e le o fiafia i ai le toatele. A o vevesi ai le faigamalo a Sri Lanka faapea le oge tele, o lea ua alu ese ma le atunuu le sa Palemia. A ua fai ai e faipule le faaiuga o le tofia o Ranil Wickremesinghe e avea ma Peresetene fou. O le Peresetene faapea o se tasi e vavalalata sootaga ma le sa avea ma Palemia lea ua tuuaia i le mativa ua i ai nei Sri Lanka. Ae i Peretania, toalua sui momoe ua palota ma ua mautinoa o le a filifili mai ai se isi e sui tulaga i le sa avea ma Palemia o lea Malo, Boris Johnson. O i laua nei o Rishi Sunak o le sa avea ma Minisita o Tupe, ma le Failautusi i atunuu i fafo a Peretania o Liz Truss. I le va o i laua nei e foliga mai o Liz, o lo o mafuli i ai le lagolago ma o ai lava e faamanuiaina i le tofi Palemia e faalauiloa mai le aso 5 o Setema. Tala Nala Radio Samoa, manuia le aso.